ubulungisa buthabatha indawo yabo. Abatyholwa batyholwa ngokuba ngongqondo-ngqondo kwibholo lokubiwa kwezimali kwibhanki yase-VBS. Isixa-mali esingaphaya kwe-2 billion rand sanyamalala, nto leyo eyabangela ukuwa koomasipala abaliqela nokulahleka kwezimali zabantu abangathathi ntweni ababesebenzisa le bhanki. Abetshutshisi khange basiphikise isicelo sebheyile kodwa bayibethelele into yokuba umtyholwa ngamnye makahlawule ibheyile ye-100,000 rand. It's our submission that 100,000 reflects on the one hand the seriousness of the charges on which they are going to be arraigned in the High Court, but it also serves as a proper guarantee for them to attend court. Unqwalile kwesi siphakamiso. It is for this reason that this court grants bail to all 7 of you and fixes the amount at a cash deposit of 100,000 rand in respect of each applicant. Abasemagwinyeni bathi baza kwenza konke okusemandleni ukufumana ezo mali zadliswa ngomlenze. We are fairly content in the manner that the investigation is proceeding, and will be able to start this particular case, but also will be able to move other legs of the investigation forward. Uphando mayelana nelibholo lase-VBS sele kudala liqhuba isithuba seminyaka emibini ngoku. Le bhanki yabhanga emva kokunyamalala kweebhiliyoni zeerandi ngondlela mnyama.